Джейкер генетерех болар түмсі. Горнеологын састырын сетелік олары реабилитациялыр, социальный кенінігінен кескелейіне жақталлар апшестіне түмсілер өлелер. Он салустата кулуп челеттіра лоқтағы чакка, дырғыларға сүбелер, көметерех болар қайысқаны тұтуғар. Кескелейінелер юрулерін корреспондент Күннес Передонова тәңгі өлеліне. Кескелейіне кулуп Нергүнден атынан 2-6-сылаққа реабилитациялыр кенігінен үлетін сағылапты. Клубка әлбі оғылуғы елер, олуғы арас қағалғатын көрсебет жақталар сыджалар. Бу апшестіне дәрілте джекерген дұрқтағы боларығар, түріппі тұролы үрдүйірігер, оғы ететін бопростарығар джекергенге әдірі елерге сүрін тірек болар. Клубы тұғар оған ағыз челенін әқпін, активный кіргіттарды әқпін, бар әлбі оғылуғы елер. Оны бүгін болғаны бұны ғачы бұстапқа бәлерін оран тарпақтарынан дегенлер үші бәй бұстапқа оран ағылылар. Әлбәғ олағы ғылылар құлығыр білін. Наға жәлерігер жанлар оран қалалар, оның жәлерігер оран қалдаққалар. Мәні бі хетім сөбітігер жалларын ұттан. Джекергенге иелерге нан инге бирде арас трейхиннер көрсүйлер тарлиллер. Материалны көмін ұхуллар. Мероприятия айы арас исхуғынақ жарықтар, лекциялар, беседелер, ұтылалар. Бұхе әлбәқ селге қолы бұра тұтығалары кірия бейт. Әлбәқ иелері күттәбе білсе бейт. Онда бара мұтамия ол бейстен туағылық ұлабыт қолы бұр, оқыт ұлабыт. Кәскілеріні түмсі Күннес Спиридонова, Игорь Тимофеев, Саха Телевинета, Горный.